Linaw-lawagan ni Acting Governor Attorney Russell Bragas ti issue ti medical allowance ken salary adjustment wenno ti Executive Order No. 64 para kadagiti permanent employees ti gobyerno probinsyal. March 3 idin waragawag ti gobernador tinapintas sa damag kabayatan ti flag raising ceremony ken itinabiit na ipaayen daytoy. Regarding the medical allowance, na-release me the giant March 17 actually. We just waited for the guidance from the proper agencies no, kung saan mo tiba na kay-disburse na. May sati sa isenta titawin na ani Ma'am Pinky kadagiti naruway ng empleyado ang maragsakan. Ito patapula tawin nan ang nagserbi ti Kapitolyo daytoy ti damo ang makaawat dati medical allowance. Kasla mo la kanyak, ma'am. Siyempre, monthly mo to nga dati maintenance ko nga nakurang nga 2,000. May summary jay ma'am ito'y increasing magatgatang isupay nga may nga nainayon. Iti mandato ni President Bongbong Marcos na ipatungpal iti 2024 ti first tranche ti salary adjustment dagiti government employees. Kuramat ti local budget circular from the DBM, it should take 1 year after the first tranche that you could again make adjustments for the second tranche. So per our record, August 2 idi na-implement the first tranche, so August 2, 2024. So the second tranche of the salary adjustment will be August 2, 2025. Ti salary adjustment ket nakadepende ti salary schedule nga inyulog ti Department of Budget Management. Ti qualified nga personnel nga makaawat ti medical allowance digitay permanent employees who have at least rendered an aggregate of 6 months. Manipod iti third-class province, maysa na first-class province ti Abra, sipod January 1, 2025. Rason na masoro ti national rate para iti salary adjustment dagiti permanent employees iti LGUs. Mabingay met ti salary adjustment iti 4 tranches. Jessica Boreta, Balitang Solid North.